Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq. Godmorgen tamassi, goddag tamassi, ullumikkut KVK, Kalaallit Nunaanni Volleyballtertut Kattuffiat, kiisalu Nuummiittut peqatigiiffiit GSS aamma PV-nik aaqqissuaanik unammersuarnerit ingerlanneqartut naggataarlugit ulloq unammiffissaq aallartipparput. Tassalu uani tre-nngorniutissapput TVK, Tasiilaq aammalu PVN Nuuk. Unammisussat aqqi. Aajuku. Nuka Papi, Justina Kunnak, Gerda Ignatiussen, Christiane Mikaelsen, Ilona Maratsi, Ittimangiu Bianco, Kirsten Ignatiussen, Nuka Piuat, Inaluk Rosing Larsen, kiisalu Heidi Abelsen. Taavalu PVN-ip arsartussai Karina Kreutzmann, Monika Sivolle, Belinda V. Lange, Nukannguaq Berglund, Abadi Sandgren, Christian Munk, Parnannguaq Kreutzmann, Mette Kreutzmann, Arnarulunnguaq Yge Jørgensen, Lani Johansen, Ivalu Frank Hansen, kiisalu Pilunnguaq Guntil Thorleifsen. Tassa arsartussat erniinnaq piareerissapput. Ullumikkut. Andreasi. Ja. Pissanganassapput aasiit. Tassa taamaappoq, normu ni-mi kiatilik una takusinnaasarput, sungiusaasuulutigaluni unammisartuuvoq. Inaluk Rosing Larsen aammalu TVK-p ukunani arnartaanni pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, taannaavoq illuatungaanut patittaasartuat. Taamaappoq. Pointerpassuarnillu isaatitsisartuat. Taanna ingerlalluartariaqarpoq aamma ilaasa soorlu Nuka Pivaat aamma arsarluartarpoq normu otte-mi kiatilik. Taakkua arsarluartitsisariaqarput, uku holdit allat taakkununnga kivitseqataallutik. Illuatungaani PVN-imi nikeralaarput. Ivalu Frank Larsen aamma ajunngivissumik qeqqatigut saassussarpoq, illuatungaatigut sinaatungaatigullu Pilunnguaq Guntil Thorleifsen aamma patitsilluartartuulluni. Normu et-imi kiatilik aamma una Karina Kreutzmann PVN-imut iligiinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaarluinnarpoq. Dommeriussaaq Pernille Rosing Olsen. Dommeri aappaa Jonas Meinke. Inussivik inoqanngingajavippoq. Kisianni unamminerit ukua tamarmik pissanganaateqartorujussuusinnaapput, ukua ippassaani unammigamik naligiittupilorujorujussuupput assut. Pissanganarluinnartumik unamminerat ingerlanikuuvoq PVN-ikkut TVK-lu. Eqqoriaassaguit illit kina kikkut ajugaaritarsinnaaneranni eqqoriarusussinnaavit? Tassa uani ippassaq unammineq isiginnaarlugit, KTV aamma TVK unamminerani. Uani TVK assut unammilluaramik. Taama, immaqa 52-48. Taamatut. Aap. Ortersinnaavakka. Tassami. TVK svag favorit, taama oqartarneratut. Kisianni aamma PVN soorlu Belindakkut, Nukannguakkut, Nukannguaq Berglund, Belinda V. Lange, Karina Kreutzmann. arsarluaraangamik aamma pisassaaneq ajoramik. Illuatungeriillutik tunioraassutittorujussuupput. Normu 1-imik kiatilik Nuka Papi aamma illuatungaani sungiusaasuutigaluni arsartoq normu 4-mik kiatilik Nukannguaq Berglund. Arsamik aallartitsissaaq PVN, normu 3-mik kiatilik Belinda V. Lange. Tassalu tre-nngorniunneq. Aallartiinnaqaaq. Tassa una titarneri aappaluttut atorneqartussaapput. Ajunngivissumik aallartitsipput. Aammalumi. Ei! Normu 8-mik kiatilik PVN-imi Mette Kreutzmann. Inissilluavillugu. Taanna una langbane isigiuminarnerungaarami. Suu. Taamaappoq aamma iluarilluinnartussaarpasittarpaat unammisut aamma. Aap. Mika Olsen oqaloqatigigakku taamatut oqaatigivaa. Illuatungaanut Inaluk Rosing Larsen, Nuka Papi. Illuatungaani. Ja! Nuka Pivaat. Ivalu Frank Larsen, illuatungaanorlu. Aajuna nummer 2 kiatilik Justina Kunnak. Anivoq. 1-1. Nummer 8-mik kiatilik aamma una arsarluavittarpoq ima TVK-mi. Nuka Pivaat. Nuka Pivaat. Tassa kingulliit ippassaq kukkusumik taagartortarsimagakkit, taagartortarsimagakkit. Aamma ilaatigut takornartarisaratsigit uagut ila. Suu, taamaappoq. Kisianni qujanartumik unammisartut ilaat Markus Maratse sanitsinniitsikkallarlugu paasiniaaffigilaarlutik qanoq taasarneraat Pivaat. Aamma torrallaavillugu saavernini Nuka Pivaat. Taamaalilluni TVK pingasoraartillugu PVN suli ataaseqaqqasoq. Imatut taarseraaterujussuarneq ajorput uku unammisut. Aap. Ai. Belinda uani patinnerlullugu illuatungaani ingerlatiinnartooramiuk. Imaluunniit ingerlatiinnartooramiuk iluatsinngitsoorlugu. Belinda, Nukannguaq Berglund, Mette Kreutzmann, illuatungaani Nuka Pivaat. Inaluk Rosing Larsen sakkortuumik. Ai. Nuka Papi, Inaluk Rosing Larsen. Belindap tigunerlukkaa. Ai. Pointit tallimassaat TVK-mut. Tassa arsarneq aallartitillugu ingerlalluarnissaq pingaaruteqartarpoq uanilu takusinnaavarput TVK aallartilluavissoq. Nuka Pivaat, Pilunnguaq Kundel Thorleifsen tigullugu. Illuatungaani qanormigooq Inaluk Rosing Larsen aamma Pilunnguup tigoqqillugu Mette Kreutzmann. Nutaamik Justina Kunnak. Ei, ei, Kirsten Ignatiussen. Ei. Kirsten Ignatiussenip nitsit attorsimammagit. Illuatungaanut. PVN marloraarpoq. 2-5. Aajuna ingerlaqqipput. Inaluk. Nukannguaq. Illuatungaanoorlugu Inaluk. Nuka Papi. Ai. Justina Kunnak. Illuatungaanoortarsuat. Illuatungaanoorlugu. Inaluk ajunngivissumik. Pasitsisarami. Suu. Aana. Tassungaannaanerusut tunioraartarpaat Inalummut. Suu. Kisianni aamma aajuna takkuuk ajunngivissumik. Ja. Nuka Pivaat. 3 meterimiit. Taamaalilluni Justine, team timeout PVN-imut. 6-2, TVK, TVK aallartilluartorujussuuvoq. Taamaappoq. Suu. Aamma angusarissaassagunik pisariaqartittorujussuuaa aallartilluarnissartik tamarmik. Tassaniikkami ullumikkumut qanoq imminnut tatigisinnaatiginerat. Aap, tassa ullumi unammersuarnik kingulleq. Nukiit tamarmik atorneqartariaqarput. Ajugaarusuttunut. Suu. Ai, tupaqaanga. Tusaanngitsuuallakkatsigu. Nillianera kisimi. Taanna oqaatiginiarlugu puigoriga tassa team timeoutertut tusaasalertussaavagut ullumikkut. Suu. Torrappoq taamaakkaluartoq ilualassaqaaq. Taavalu nummer 2. Justine Kunnak. Kunnak, piareerpoq. Julie Kreutzmannip siulluagaa, Nuka Papi, Inalummut, Pilintap, Nukanngup illuatungaanuinnarlugu. Aamma aallaqqaataaniit, aamma inissilluavillugu, Inaluk Rosing Larsen. TVK-p sungiusaasoriutigalugu arsartuat nummer 9 kiatilik. Aallartilluavippoq. Arsarluavippoq aasiit. Justine Kunnak arsamik aallartitsissaaq. Paaseqatigiinnerliortoorlutik. Pointi PVN-imut 3-7. Karina Kreutzmann, nummer 1-imi kiatilik. PVN-imi arsamik aallartitsivoq. Sakkortujaakasimmik inissillugu. Iserpoq 4-7. Paani. Paani tallinikuugami. Suu. Taamaalilluni arsaq illuatungaanut. Piareeqqipput. Aamma aallartilluavillugu illuatungaanut angumerineqarsinnaagunaraluarpoq. Sakkortujaakasimmik aallartikkamiuk Karinap illuatungaani tigugaluarpaat kisianni paanip avataanut. Karina Kreutzmann aamma. Kisianni modtagingngerneqarluarpoq Inaluk Rosing Larsen Pilintamut Nukannguaq. Mette Kreutzmann, kisianni aamma illuatungaani tigulluarneqarpoq. Nuka Pivaat, Pilinta. Nukannguaq Berglund, Mette Kreutzmann. Inaluk tigullugu, Nuka Papi, Inalummut, Inaluk inissilluarlugu, Mette Kreutzmann eqquinnariarlugu, anisoq taamaalilluni pointinnapput. 8-5, tassa imminut qanilliartorusaarput. Kirsten Ignatiussen. Inaluk. Nukannguaq. Assa. Pointi TVK-mut. Kirsten Ignatiussen aamma arsamik aallartitseqqissaaq 9-5. Isiginnaakkagut tassaapput arnat bronzenanniuttut. Nukannguup iluatsinngitsuugallallugu netsinut qanippallaartumik. Kirsten Ignatiussen arsamik aallartitsivoq, Pilinta, Nukannguaq Berglund, Mette Kreutzmann. Illuatungaanut sakkortunaarlugu. Arsaq avammut anisoq. Pointit 11-5. Assorsuaq TVK uani aallartilluarpoq. Tassa arsartuut ukua arsarnerusartut tassa paanimiipput, avataaniittut taartissamaat sisamat. Tassa taartissamaatinik aamma ittimanngiup Bianco isersinnaasoq. Netsit attorneqarsimammata. 6-11. Ivalu Frank Larsen. Ajunngivissumik aamma aallartillugu. Inaluup aamma akulloqquallugit. Pasilaarsimanikasiaq taanna akornutaalaarpoq. Tassa taamatut ingerlalluaannassagunik TVK soorlu una sætti ajugaariaannaavaa, kisianni aamma PVN akersuulluataarput. Ai. Ai. Ajunngivissumik iluatsippaat. Illuatungaanilu Belinda Lange inissisimalluarippoq. Arfineq-marloraartillugu PVN. Nukittunerunini tassuuna takutippaa. Joo. Marluullutik arsaq siulliuffiginiunnerani paarlaapput. Nummer 12-imi kiatilik Ivalu Anivoq, nummer 5-imillu kiatilik Apatsi Sandgren iserpoq. Aamma uani Nuka Pivaat ajunngivissumik inissillugu. Taavalu Heidi Abelsen piareersarpoq. Miti aamma inissillualaaginnarlugu. Qeqqannut. 8-5, 8-13. Uani paani tallinerani tassa arsartut, arsarnerat ersarissisorujussuuvoq. Aana. Ai. Aamma ajunngivippoq. Apatip Nukannguamut. Ai. Nukannguaq. Massakkut saassussinerujussuusut illuatungeriit malunnarput. Suu. Ja, siullertigut arsaq nakkartinnaveersaartuaramik sivisuumik. Suu. Mitip. Ai! Aamma iluatsillugu Miti Kreutzmann. 9-13. Aana nammineq aallartippaa. Aamma inissilluaavillugu. Apatimut Nukannguaq. Karina Kreutzmann. Nitsit attorneqarsimammata. 14-9. Nuka Papi. Tuniorasuat. Nukannguaq Berglund, Karina Kreutzmann. Aamma inissilluarlugu. Nalornilaannguatsiaramik TVK-miut arsaq isernersoq aninersorluunniit. Belinda V. Lange. Belinda aallartilluarpaa. Ajunngivissumik. Pointit nikingassutaasut pingasuinnanngoqqapput, 11-14. Tassa aamma Belinda håndboldertartuuvoq. Patillualaavillugu aasiit. Unalu kisianni nitsit eqquinnarlugit. Qanillivipput imminut 12-14. Suu, 12-14. Aamma nitsit eqquinnarlugit Belinda. Inaluup arsaqatinnit qimassaqarluartarpai. Suu aamma pisariaqarami. Taamaappoq. Nuka Pivaat. Ivaluup inissilluaavikkaluarpaa aamma. Inaluup aamma illuatungaani. Belinda 3 meteriminngaanniit aamma iluatsillugu. 15-13. 13-15. Maannakkullu PVN. Sungiusaasuutigaluni arsartoq. Nukannguaq Berglund. Nuka. Inalummut, Inalu aamma. Inalu sakkortujaakasiugami. Taamaakkami. Aajuna. Illuatungaani aamma Justina Kunnak. Aana. Suli akersuusuarput. Ai. Ai, anivoq. Attorneqarmat, suu. Nitsit attorneqarmata. Dommeriusorpoq Pernille Olsen. TVK-mut pointi. Justine Kunnak. Piareersarpoq. 16-13. Pilunnguaq Kundel Thorleifsen. Arsaq nikkartiallalaaginnarlugu. Kisianni anisoq. 17-13 TVK-mut. Justine Kunnak. Inalu. Nikannguaq. Ivalu. Ai, tassa. Tigunerluillakkaanni taamatut akeqatarsinnaagami. Team timeout PVN-imut. Inaluup aamma patillualaaramiuk Inaluk Rosing Larsen uani takusinnaavarput. Sakkortujaakasimmik patikkamiuk. Suu, piareersimaffigilluartariaqaramik, taamatut patitsisartut. Mæglingit piumalerulaarlugit. Saavanut tunisisaqattaaraluarpoq. Piumasoqarpallaanngilaq. Ja. Ivalu aamma assigiinngitsunik tunuani piareerlusi, piareersimaneq ajorisi. Aamma. Uanga isuani assioqatigiissaalerparma piareersimaannartarama. Sikkorpoq aamma. Tassa anersaartuutigilaaginnarunarpaat uani oqaloqatigiippoq soorunami. Imminnut uani assiinerunissartik Ivalu ujartugaa. Suu. Ikioqatigiinnerunisiminni ujartuipput. Suu. Illuatungaanili. Ai. Inaluk Rosing Larsen inissisimalluarpoq. Ai. Aamma nitsiattuinnarlugit Ivalu Frank Larsenip. Justine Kunnak 19-13. Suli ingerlapput. Inaluk Rosing Larsen. Nukannguaq. Nuka Papi. Nitsit. Atta. Taannaana, qanoq isumaqartittarnerpaat kisianni illuatungaani pointinnapput. Karina aallartitsisaqattaarujussuarnikuuvoq pointinnattaqattaarlutik aallartitsinermini. Aana. Karina aamma. Sintiuat. Aana. Nukannguaq. Mette Kreutzmann. Ja, aamma tassa. Kisianni suli, aina. Ai. Hengissumik. Pitsillugu. Karina. Sakkortulaakasik. Suu. Patippaa. Ai. Assa, Inaluk Rosing Larsen. Marsiallalaariarlugu paani sorsuup tungaanut kaassanerlugu. 20-15. Kirsten Ignatiussen. Nukannguaq. Mette Kreutzmann. Aamma tassa. Aamma. Taama toqqissaaq. TVK. Sapaani taanna qeqqata tungaa inoqartinngitsoq allattaagaat. Ja. Iluatsillattaarpaa Miiti Kreutzmannip. Atorluarpaa. Ivalu Frank Larsen. Sakkortulaakasimmik. Anivoq. Avataatigoorami. Avataatigoorluni. Apaati Sandgren. Inalu Rosing Larsen piareersarpoq. Paarlaatissanngillanngooq. Miiti kisianni patinnerliorpaa. Inuk Rosing Larsen. Ilumut ajunngitsumik tigugaluarpaa kisianni eqqaaniittoqanngitsoorami. Pointit marluk pissarsiarisinnaagunik TVK-p sætti una pissarsiarissagaluarpaat qiimaallaatigerujussuarlugu. Kisianni aamma illuatungaani suli periarfissartorujussuupput PV-nikkut. Aana. Ei. Aamma nitsi uinnarlugu Carsten Ignatiussen. Pilunnguaq Kundal Thorleifsen. Nitsit Inaluup attoramigit illuatungaanut pointi. Aana. Oj. Aamma pilinta tassa siuliini taamaalivoq. Aamma massakkut. Artartitsisut 25 suli ungasilliallakkami. Suu. Maaliallalaarpara. Ai. Heidip isimmikkaluarpaa. Nuka Piivaat aamma tassani saamiata tungaaninngaanniit ajunngivissumik saassussisaqattaarpoq. Taamaappoq. Miiti. Illuatungaani tiguneqarpoq taamaattoq. Nuka Papi arsaq uniorlugu 20-23. Aana. Arsaq tiguneqaraluarpoq illuatungaani tillussallugu. Naatsorsornerliortoq. Tasikkamiuk Pilunnguaq. Pointit nikingassutaasut tassa pingasuinnaanngoqqipput. Au. Ei! Ui. Pilunnguaq tigigaluarpoq. 24-20 kiinna. Heidi Abelsen. Tasamanngaanniit saaveruk. Kisianni angutit takullattaalerutsigit angutit ungasiakkaalaarila ila. Suu. Saaveriaaseqartartut taamatut. Paanimut angisuumik kisianni 25 ungasipput suli. 21-24. Uanilu nummer 8. PV-nimi. Miiti Kreutzmann. Aana. Torrallallugu saaverparpaa. Ai, paaseqatigiinnerliornertik sætsimik annaavaat. Uani Nukannguup nummer 3 tunuani arpakkami. Pilinta. Sætsi aappaa aallarteqqileriarpat uteqqikkumaarpugut. Yes, tassa maanga uteqqippugut, sætsit aappassaat, ukua malinnaaffigisagut, tassaapput TVK Tasiilaminngaanneersut aammalu PVNU-minngaanneersut, bronzenanniupput arnani. Uani takusinnaasarput Heidi Abelsen, aamma Nuka Papi. Nuka Papi. Aajuna arsamik aallartitsiussaaq. TVK illersuisoqarluavippoq. Ai, ai. Ivalu Frank Larsen. Tassa taakku TVK-mi illersuisut angutitai. Volleyballtertartut nummer 5-inngortut. Arnartaasa illersorniarpaat. Ai, ai. Aamma. 16-innaatiusinni arsaq. Tiugaluarpaa. Karina Kreutzmann. Ai. Sakkortunaangaatsiarlugu. Arsaq paani avataanut pisiinnarlugu. Nuka Pivaat. Piareerpoq. Ajunngivissumik aallartitsivoq illuatungaani. Ai! Aamma Aapatsi Sandgren. Piareersarnermik patinnerlortoorpaa. Suu. Piareersarpallaarujussualaarpoq ilaa. Paterujussualiillugu patinnerlortooramiuk. Ai, torrallaavillugu aallartitsivoq. Ai. Ai, Karina Nitsi tungaanut innartoorlugu. Salloqittariaraluarami. Kisianni qulaatinngitsoorami Nitsit. Ai. Ivalu siumuinnakanneq. Nuka Pivaat iluatsitsilluaqattaavippoq. Nukannguaq Paulun anisimasoq malunnarpoq, taamaalilluni Karina Kreutzmann tunioraasunngorluni. Ai! 5-2. Kiana tigoriarnissaanut tamarmik. Suu, nikuinnartooramik. Periinnartooramik. Suu. Unamminerit pissanganartut sisamat aallartilluavillugit. Aajuna Ivalu Frank Larsen, PVNU-minngaanneersoq. Tamatumuuna inissilluarlugu. Apache Sandgren. Nuka Pivaat qunoriaq. Aamma anisiinnarlugu avataanut. Suu. 5-4. Imaluunniit 4-5. Apache Sandgren. Arsaq anisiinnarlugu. Justina Kunnak. Taamaassuara. Aap. Aamma anisiinnarlugu. Paanip tallinikuunera malugaat. 5-6. PVN. Ivalu Frank Larsen. Ai. Naligiilersillugit. Uani piareersimasoqanngitsooramik. Ivalu. Piareersarpoq. Qulaattariaqassavat. Aamma tikkortunaaq. Naluk Rosing Larsenip. PVN, aatsaat uani unamminermi siuaqqaataa. 7-6. Ai. Touch out, aat, nalunnit. Soorlu anigaluartoq, kisianni. Team timeout. TVK atu qanormita oqaaseqarpat. Anersaartuaqqaartita. Ulapippattaartuuvoq. Piareersimattut aamma. Modtagning, hævning, smash. Ja, modtagning. Hammu, angimisinnavakka. Uassitsiattaajaangatta. Justina, uassitsiattaajaangatta. Sikring. Nipiualeqqittuugama. Yes. Martin Petersen, hey! Uani oqaloqatigiinnerminni immaqa isumaqatigiissutitik kingumut eqqaaqqilaarpaat, modtagning, tassa taanna tulleriiaarneri, hævning, angreb, taava oqaluunnerulaarlutik. Suu. Ano, assorsuaq iluarpoq. Tusaasinnaanngorlugit. Suna oqaloqatigiissutigineraat assorsuaq iluarpoq. Kirsten Ignatiussen illuatungaanut kisianni Belinda piareersimalluarpoq. Justine Kunnak. Ai! Taatsoqatigingajapput. Ana. Ai! Suli ingerlavoq. Ai. Ai, uani oqaloqatigiinnerliortoorlutik Justinakkut Nukalu. Aamma. Nuka pivaat. Ai. Aamma illuatungaani. Akiullualaavipput. Assorsuaq arsaq nakkarnaavuleq. Aajuna suli. Inaluk. Aamma suli. Ai. Anersaarneq ajulaaraluarpunga. Inaluk Rosing Larsen. Arsaq nakkartinneq tunnivaaraluarpoq nasermut. Uani Inaluup torrallakkamiuk. Aa. Tamangajaani immaqa takoqqinniarput una. Inaluk sakkortujaamik. Ai. Pilunnguaq angumerivaa. Belinda inissilluarlugu. Illuatungaanili Inaluup aamma. Karinap miitimuukkani, miitillu ajunngitsumik inissillugu pointinnapput. PVN 9-7. Pilunnguaq Kundel Thorleifsen. Sakkortulaakasimmik. Qanormigooq tamatumuuna. Uutaanerluarpaat. Ivalu. Ai. Tassa taanna. PVN ilikkannginnamiuk suli, suu, Inaluk Rosing Larsen tungaatigut. Tungaanoorneqartuaannangajappoq. Suu. Taavalu uani assigisut taava modtagningertut ungasippallaalaarlutik. Inaluk. Sikringi immaqa qaninnerusinnaavoq. Suu. Ai. Kisianni tassa Inaluk aallartikkaangami aallartittarpoq. TVK pointinik marlunnik kinguaqqagaluarpoq massakkut allanngortissinnaavaat. Nukappivaat. Apati Sandgrenip ajunngivissumik. Ai. Karinap naammattoorlugu. Aasiit akersuusuataalerput. Monika Siuli. Ai. Monika isersimavoq PVN-imi arsarlu anisillugu. 10-10. Inalu Rosing Larsen. Uani sætimi assut naligiipput. Oh. Ii. Nuannersisaaramik. Suu. Ai! Maiun iluatsingajappat. Ai. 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 Aana. Immaqa uani. Tassami. Belinda V. Lange. Ajunngivissumik. Mette Kreutzmann. PVN point ataatsimi siuaqqavoq. Kisianni aamma qulaatinngitsoorlugu. TVK qimmaallaatigaa. Inissisimaffiinik. Aallaqqaataani aat. Suu. Pointit. Aap, Mette. Aallartitsinera. Apati Sandgren. Nukappivaat Nitsit. Eqquinnarlugit. 12-10. Nuannassutigersuataarpaat PVN-ikkut. Tassa aamma taanna pointinnakkaanni, ingattaatilaarlugu nuannaarneq illuatunginut unammisanut aamma, Psykiannut. Aap. Pisariunniutigineqarnikutsoorsinnaavoq tassa ilaatigut pikkorikkaluaqalutik, nikalluallakkaangamik tassa aaqqinneq ajulertoortarput. Taamaakkaluartoq imminut qimassaqatigiilluarput. Heidi Abelsen. Belinda V. Lange. Inaluk. Nuka Papi. Nukappivaat. Monika Sivuli. Apati Sandgren. Aamma torrallavillugu. Inissilluavillugu. Ajunngivissumik. Aana. Arriilsinnerani takuarput. Inissilluataavillugu. Taava Belinda. Point marluk nikingassutaapput, TVK 11, PV 13. Kilianitap ajunngivissumik aallartippaa aamma. Hej. Nuka Papi. Iluatsitsinerliorpoq. Belinda V. Lange. Ana. 12-14. Avataani anigami. Nuka Papi. Aallartitsinnissaminut piareersarpoq. Tai. Aamma anisiinnarlugu. Avataanut. Illuatungaaniuna qiimaalakkunik. Ivalu Rosing sakkortujaamik patikkamiuk. Illuatungaanut uterteriarlugu massakkut aamma apatip. Ai! Nitsit attorneqarsimammata. 13-15. Nuka Pivaat piareersarpoq. Ai, aamma kisianni sakkutunaarlugu. Toorpaa. Apati Sandgren piareersarpoq. 16-13. Aamma taamatoqqinnaaq aamma qulaannagu. Justina Kunnak aallartitsissalluni piareersarpoq. Sakkortujaakasimmik. Kisianni iluatsippaat. Miiti. Taakkunngaanniit assut katitsilluartarpoq. Suu. Ana. Ivalup inisseriarluartaramiuk. Ivaluk Frank Larsen. Aamma. Aamma. Aana takussavarput. Mette Kreutzmann. Ivalu. Arsamik aallartitsivoq. Aamma. 18-14. Illuatungaani iluatsitsineq ajuleraangat illuatungaani iluatsitsinertarput. Suu. Team timeout TVK-mut qanormita oqaasissaqarpat. Out. Joo, tupataqippoq. Sikring. Eqqissitaqqaariaritsi. Anilitteerattaarpatsi. Ja, aamma. Stille og roligt. Martin Birsi, hey! Tassa imminut eqqaasilaarnissaq. Eqqissisimanissarlu oqallisigivaat. Suu. Uani piareersarluarsimarpasikkami uunga unamminermut taamaammat uani timeouternerminni imatut ussua eqqaasaqaratik kisianni. Aap. Isumaqatigiissutsiminni eqqaasitsilaarlutik eqqissillutik arsassapput. Aamma iluatsittarpaat taamaasigaangamik. 15-18. Aana Nuka Papi tillulaaginnarlugu. Uani paaseqatigiitsuallakkami. Kia tigussaneraa. Aap. Ai! Karina. Nakkarteriaraluarpaa illuanut. Itsit eqquinnarlugit. Kirsten Ignatiussen. Ai. Ai. Mette Kreutzmann iluatsilluarlugu. Monika Sivuli. Ajunngivissumik Inaluk Rosing Larsen. Piffissanngoraangat uani pissilluariarluni. Anitiinnarlugu. Namminerlu aamma piareerpoq. Aamma. Tassa Karinap taamatut illuatungaanooriarnini massakkut pingajussaa iluatsinngitsoorpaa. Suu. Aamma tullianimut eqqarsarluaqqaartariaqassaaq. Taamaalissaguniuk 18-19. Suli periarfissaqarput aajukua. Aamma. Miitip qulaatinngitsoorlugu Mette Kreutzmann. 19-19. Taamaalillutik. Team timeout PVN-ikkut qanormigooq Nukannguaq Paulun arsaqatiminut, arsartuminut oqassava. Ila, ila. Ulapputerpooratta. Ja, toriarluta. Eqqissivik. Naqqaniit, arsaq naqqaniit, arsaq nutaaq. Eqqissillusi. Inaluk diagonaltuaannarpoq. Blokerertikkaangatta diagonaltuaannarpoq. Spandimooraanni aamma paatsiveeruttarpoq. Taakkua iluatsittaqattaarsuaq taakku. Qeqqanut. Ja, qeqqanut. Patittaaginnaavinneqaaq sapinngilagut. Inaluk eqqumaffigivaat. Suu. Kisianni arsarnermini suli eqqumaffiginerusinnaagaluarpaat. Taamaappoq. Ajunngitsorujussuarmik Nuka Papi tunisaramiuk. Taava ajoqusersorneqarpallaanngikkaangami Inaluk. Ajunngivissumik patitsisarluni. Uani takuartigu. Ai, iluatsillugulu. Belinda V. Lange. 20-19. Mette Kreutzmann. Apache. Ai. Aamma torrallat. Aamma suli. Ai, ai. Isumaqarlugu naterm. Aamma torrallaavillugu annaappat. Tassa nuannequtigisarami Wallboard. Ai. Ai, 20-20, naligiittorujussuupput. Aana. Illuatungaanoornera. Suu. Paatooqatigiilaannguarlutit. Aappaat anisinnaarmut. Maja Abelsen. Qanormigooq, Apache. Apache ajunngivissumik. Suu. Inissiisarpoq. 21-20. Inissiivilluni. Belinda aallartitsigaanni iluatsitsillualaavittarami uani aallartitsissaminut piareersarpoq. Qanormigooq. Illuatungaani Nuka pivaat. Ai. Christina Kunnak. Karina. Paani avataanut tapsilaaginnarmagu. Unammisut naligeeqqilerput 21-21. Nuka Papi. Aamma ajunngitsumik. 22-21, Monika Sivuli. Uani aajuna inissillualaaginnarlugu arsaq nakkartillugu. Aappi. Ila. Suu. Karina Kreutzmann. Aamma iluatsippaa. 23-21. 25 qaniluallak. Qimmakkaluttuinnaavipput PVN-ikkut. Ja. Tassa naatsorsuutigereerpagut unamminerit tamarmik naligiiffiullutik. Suu. Ingerlasussaasut. Ai. Aamma. Ai, ai. Inortorlu. 22-23. Nuka Pivaat. Ai, inissilluataavilluu. Sakkortuerujussuarmik anaasiarmik imaluunniit patitsisarmat. Tamatumuuna lorpilaaginnarlugu. Team timeout. PVN-imut. Atu Qanorooq. Sapinngilagut anersaarpilaarluta. Ja, 2 point. Tassa. Apuullugu. Ja. Ila. Ja. Inalu saavaniippoq. Diagonalertaqattaalerpoq. Blokerneqartilluni. Taanna sissuinnagassaavoq. Ja. Sikringinngitsoorsimanagu. Aapput. Piareersimaannaavillutik. Piareersimaannaavillutik. Tassa taanna. Ja. Oqariartuutigivaat. Kingumut Inalu eqqaaqqippaat. Suu, kisianni taamaattoq pakasaalluinnaqqissaartarpoq suli Inalu. Nuka Pivaat. Nitsi attorneqarsimavoq. Point ataasinnguaq. 24-23. Soorlu aatsaannguaq unillatsernermut oqaasii apuullugu. Apati Sandgren. Sakkortunaavillugu. Qanormioq. Mitsi aamma inissilluarlugu taamaalilluni satsinnapput. 1-1. Nuanniipput. Soorluuna ullumikkut unamminerit tamarmik pikkunarniarunartut. Suu. Immikkut isiginiagassaapput TV-kkumi tassa taanna Inaluk Rosing Larsen illuatungaanut normu 8-mi kiatilik Mette Kreutzmann. Sættip aap pingajuat aallarteqqileriarpat maanngaanniit uteqqissaagut. Mittarfeqarfiit mittarfinnik nunanut allanut attavilinnik ingerlatsinermik ukiut 30 sinnerlugit misilittagaqarpoq. Pitsaassuseqarluarnikkut kiffartuussilluarnikkullu timmisartumik angallanneq piaartumik sunniuteqarluartumillu ingerlanneqarnissaa qulakkeerparput. Mikillungali avatangiiserisimavara inuit qanigisakka timersornermik aallutallit. Timersornerit assigiinngitsut misiliorareerlugit nuannarisannik nassaarama aallutilerpara nuannarigakku. Misigisarpassuit nuannersut aqqusaareerpakka sulilu aqqusaagassaqarlunga. Peqqissimissutiginngilaralu toqqarakku timersorneq. Milkamik ateqarpunga, timersorneq toqqarpara. Hashimut naaggaarit. Timersornerup nuannersua misigiuk. Nalliuttorsiornissannut ilaaffigaluta ilaquttat, kammalaatit, ornikkit. Nassatat inummut ataatsimut 30 kilo nassarneqarsinnaapput. Qaqortup Sisimiullu akornanni angalassaagut. AUL.gl-imi bilitsisigit. Qaqqat Qaarsullu nunarsuup qaavata ilaaniipput, inunnit uumasunillu najugarineqarlutik inuuffigineqarlutillu. Qaarsut isumalluutinik pingaarutilinnik ulluinnarni atortakkatsinnik soorlu sakkussiassanik, saviminissanik, kuultinik diamantinillu akoqarput. Qaarsup inuata inuuffigisatsinnik paarsinissarput mingutitsisoqannginnissaalu sorsuutigaa. Qaqqami qaartiterigutta Qaarsup inuata qaqqaq pissusiatut ilerseqqinniarlugu ukiut millionilikkaat atussavai. Kalaallit Nunaat qaqqanik qaarsunillu sananeqaateqarpoq, ataqqinnillutalu atuinissarput pisariaqarpoq. Qaarsup inuata nunamut inuuffigisatsinnut ataatsimoorluta akisussaassuseqarnissarput kissaatigaa. Ikioqatigiilluta pinngortitaq paarilluarniartigu. Aap, uteqqippugut, aallakaatitsinerput malinnaaffigivugut, bronzenaniuttoq arnat, TVK Tasiilaminngaanneersoq kiisalu PVN Nuumminngaanneersut, tamarmik sætimi ataaseqaqqapput 1-1. Pissanganartorujussuuvoq, Steffi. Taamaappoq. Nuanniipput. Uani ilaanni anersaanngitsuungajavilluta pisaraat. PVN aallartilluarpoq, pointit marluk. Karina Kreutzmann. Nå. Arsaq takunngitsoorparput. Anisimavoq. TVK-mut 1-2. Nuka Piivaat. Nuka Piivaat akunna aallartippaa. Paaseqatigiinnerluallataartik. 2-2. Tassa uani ajugaasoq aamma sætsit sisamassaat ingerlattariaqassavaat. Arlaat ajugaappata. Ai. Ai. Piliintap angumeringajavikkaluarpaa. Suu. Inaluup Patitaamiitip qummoorujussuaq kingumut. Ala. Ala. TVK siuarpoq, 3-2. Nuka Piuaat piareersarpoq. Qanormigooq. Ai. Tassa ilisarnaatigilluakkani Inaluk Rosing Larsen. Torrallavillugu illuatungaanerpaa pointimillu pissarsislutik taamaalillutik. 4-2 siuarput. Apati Sandgreen. PVN. Inussivik inukkiartortariaqaraluarpoq. Ila inukkiartorusaarpoq. Suu. Ilimanarpoq finalit aallartippata innulluarumaartoq. Oh. Ai. Tassa nalunaarfigineqarpugut Quassussuarminngaanniit, ulloq kingulleq ullumikkut ingerlanneqartussaagaluartoq aputikippallaarnera pissutigalugu GM-i tamaanga naammassineqartariaqartoq. Tassa Quassussuarmi unamminerit ullumikkut pissanngillat aputikippallaarnera. Kisianni H2-mi aallartiinnaavissuugut. Ajorami taama qanoq. Ajunngikkaluarpoq. Ja. Aqussinnaagaluarpoq. Anersaartulaannassaaq. Kantiminngaanniit. Pili. Saassussilerpa uanga ataaniiginnassaanga. Taava illit. Tunniuk piareersimanerunerpit. Aatsaannguartut ingerlaneq kusanartigisartorput. Sapinngilagut. Tassa ingerlanertik. Oh. Ai. 7-3, TVK-mut. Justina Kunnak. Kisianni anisiinnarlugu avataanut. Ivalu Frank Larsen. Torrallartunnaaq. Aa. Taanna tariaq. Sunaanerpoq tunniuppaa Karinap. Torrallaavikkaluarpaa aallartitsineq. Ai, ai, ai. Ai! Ivalu. Ai, suli ingerlavoq. Ai. Aana, Inaluk. Ai! Sualaaginnarlugu. Nuannaartupilorujussuupput. Skruerlugu. Karsten Ignatiussen. Kista. Aamma Quorami arlaannik oqaluussaqarput. Aap. 8-4. Ai. Kia. Kiap sussaneraa Belindakkut Monikalu. Tassa uani Belindap aallareerami soorlu patittussaagaluaraa. Aatsaat. Aamma uani. 10-4. Ivalukkut Apatilu. Aamma. Aamma anisiinnarlugu. Karina kisimi tamaasinilu iluatsillugu. Ai. Ala. Aamma tutsippaa. Apaji. Nalornilaarami tigussanerlugu. Ei. Tassani Teqeqqup sinaani nakkartilluillugu. Pointerpaalunnik siuarput tassa arfineq-pingasunik. TVK. 12-4. Karina. Qummukaleruttorluni aamma. Naamik. Illuatungaanut TVK-mut iluatsiinnavilerpoq. Aap. Kirsten Ignatiussen. Suli. Ai. Kiisami iluatsippaat. Suu. Nuannaartupilussuupput Monika Sivuli. Aallartitsinissaminnut piareerpoq. Ai! Aamma iluatsilluavillugu. Justine Kunnak eqqorluinnarlugu. Taakunga tungaanut ooqqissanerpaa. Kisianni avataanut anisiinnarpaa. Inaluk. Arnani ukunani spring servertumik suli takunngilagut. Suu. Torrallaavillugu. Nuka Pivaat, Karina Kreutzmann, Mette Kreutzmann. Ala! Tassa Justine Kunnak iluatsikkaluaraa. Nuka Papip taamatut tilluutillueriaanini iluatsinngitsooqattaarpai. Joo, uani takussavarput. Aappassaa aajuna. Suu. Suu. Centimeteri. Immaqa 14-7. Tilloriaaneri pisariaqarunanngikkaluarput. Suu. Suu. Aina. Ivalu. Susoqartoruna. Marloriarneqarsimammat. 15-7. TVK siuarlualaavipput. 8-15. Belinda Vilange. Tassa oqaatigeqqilaassavarput, maani Nuummi Quassussuarmi sisorarlutik slalomminik nunatsinni pissartanngorniunneq taamaatiinnarneqartoq nalunaarutigineqarpoq qaputikippallaarnera pissutigalugu. Pissanganarluinnartut inussiimmi maannga isiginnaariakutsoorsinnaavasi. Team timeout PVN atagu qanormigooq. Tassa kinguarlualaavikkamik 16-8. Ja. Qiimalaaritsi, tigoqqilaarsiuk taanna qiimanersi. Sulerujorujussuaq. Ja. Ja. Sapinngilarsi, sapinngitsorujussuuarsi. Qiimmaqqikkusi, nippaqqikkusimalinngit. Sapinngivippasi. Takutereernikuuarsi, sapinngilarsi. Qiimagitsi. Tassa qiimassaqatigiinnissaminnut pisariaqartitsipput. Nuka Papi. Arsamik aallartitsissaaq. Inuuttoorporli. 9-16. Karina Kreutzmann. Aallartitsilluartarami. Aamma illuatungaani tiguneqanngitsoorluni. Nuannaajallaatigerujussuarpaat. Suu. Qiimmaallaatigissavaat. Karina ungasiakka sakkortoorujussuarmik hassaa. Ajunngivissumik. Heidi pilluinnarmik tigugamiuk. Naap. Imaluunniit arsaq. Uani takusinnaavara Karina baanimut qanoq ungasitsiginera. Joo. Ingerlajallalaaginnarluni takkuk ungasiaq. Ai. Kisianni massakkut anisillugu. Sakkortunaramik. Sakkortoorujussuarmik patitsisarpoq. Nuka Pivaat piareerpoq. 17-11. Ai. Ala. Ala. Ai, aamma Ivalu torrallalluinnarlugu. Missilluarlugu. Ivalu Frank Larsen. Oj, iluatsippaat aamma. Arnarlunnguaq I. Jørgensen. Isersimavoq. 13-17. Ai. Aamma sakkortulaarlugu. Justina Kunnak. Piareersarpoq. Ivalu. Sinaatungaaninngaanniit saassussisualu tornaq qeqqaninngaanneernerusarami. Ai. Inaluk Rosing Larsen pakasaalluni. Uani nitsinut aana takussavarput. Nitsi attoriarlugit. Karinap tigugaluarpaa. Suu. Ilani eqquinnarlugu. Belinda. Illuatungaani Nuka. Inalummut. Issilluavillugu. Nitsit attorneqarsimammata. Uani takussavarput. Aap, nitsit attorneqarmata. 20-13. Suli ingerlavoq. Inalu ajunngivissumik. Aana. Illuatungaanili inoqarpianngitsumooraa. Justina Kunnak illuatungaanut. Aamma. Ai! Tigunerlullugu. Kirsten Ignatiussen. Taavalu Ivalu Frank Larsen piareersarpoq. PVN-imi nummer 2 anivoq. Tassalu Monika Svule. Pilunnguarlu, Pilunnguaq Kuntsil Thorleifsen iseqqilluni. Ai. Ajunngivissumik. Kisianni uani PVN-ikkut taanna pausernerminni ilaatigut oqaatigisaa oqaloqatigiinnerunissartik nikutunerulaartumik taanna amigaatigivaat takuuk. Oi. Uani. Oqaluussimagaluaruni arlaatigut. Suu. Sumisinnaagaluarpaa ajornaquteqanngitsoq. Belinda. Belinda ilisarnaatigivaa taamatut saassusseriataartarnini sukkasuumik. Pilunnguaq Kuntsil Thorleifsen. Ajunngivissumik sakkortuumik aamma Belinda taamaaleqqikkaluarpoq. Kisianni piareersimalluarpoq TVK-miut. Aamma. Ai, ai. Tassa taakani. Kirsten tungaani paaseqatigiinnerluttaqattaalaarput. Ai. Pilunnguaq Kundel Thorleifsen. Justine akunnitigaa Inaluk. Ivalumut. Belinda. Ingerlooq. Inaluk. Ai. Ana. Miti, aamma. Ai. Illuatungaanuunngitsoorpaa. Inaluk Rosing Larsen. Patitsinini, patitseriaani siusinaalaartuugami. Inaluk Rosing Larsen. Pulaattariaqassava? Ai. Anivoq. 25 qanilliallak. Qanormitami ungasillissanerluni. Imaluunniit sisuukalaaginnassanerluni. Inaluk Rosing Larsen. 23-16. Mette Kreutzmann. Ana. Nuka Papi. Karina. Ja. Pilunnguaq. Norpilaaginnarlugu. Iluatsippaat. Mette Kreutzmann. Ai. Ai. Nitsit attorneqarsimapput. TVK-mut 24-18. Set ball. Aajuna. Takussavarput. Aap. Aap. Pateriarnerani Belindap. Attortoramik. Qaqortoq. Attoqqusaanngitsoq, attoramiuk. Ai. Ai. Tassa taamatut. Ja. Nuka Papi illuatungaanooriartarnerat. Iluatsinngilaq. Aulu Belinda Vilange piareersarpoq. Qanormioq. Miti. Iluatsillugu. 25 ungasikkaangami. 19-24. Belinda Vilange. Marloriarneqarsimammat dommeriusoq Pernille Rosing Olsen. Taamaalilluni sætsit pingajussaa ingerlanneqarnerani TVK pointinnappoq. Sætsilu ajugaaffigalugu. Uteqqissaagut sætsit sisamassaat aallarteqqileriarpat. Qujanaq, aallarteqqippugut, sætsit sisamassaanni, maanna TVK sætsini marlunni siuaqqavoq, bronzennanniunnerlu una malinnaaffigisarput, tassaapput Tasiilaminngaanneersut TVK aammalu Nuumminngaanneersut PVN. Uani arsarnermi Andreasi. Nå. Kina malunnaateqarpa? Malunnaateqarnerpaaq tassaavoq uani isinni Inaluk Rosing Larsen illuatungaanilu Mette Kreutzmann. Tassa isumaqatigiissimavugut tassuuna. Aana. TVK-kkut aallartitaat. Aamma kisianni una normu ottemik kiatilik Nuka Piva aamma ajunngivissumik arsarpoq. Sisamariaramikku. Ai, uani. Taamaattoq. Justina Kunnak. Nuka Papi ajunngitsumik sikringeraluarpaa. Karina Takku ungasialaaq sakkortuukasimmik. Suu. Aallartitsissaaq. Aarit kisianni. Immaqa ungasippallaalaarpoq tamatumuuna. Sakkortuumik patitsisarami. Suu. Kangaamiormiut angutit tullinnguupput aamma soorluuna illersuisartui isaajartuaalersut. Suu, taamaappoq. Karina Ivalu. Ei. Tiguneqaraluarpoq kisianni. Sakkortujaamik. Apati. Aamma taama PVN-iminngaanniit nitsit taakkunngaanniit qulaakkuminaattorujussuanngorsimapput. Suu. 3-2. Taavalu Justina Kunnak. Ajunngivissumik. Essa. 4-2. Pointinnatsippai. Tassa sætsimi, sætsip ingerlanneqarnerani 2-1-imi siuaqqapput. Aap. TVK. Uanilu ajugaasaagunikku tassa bronzennissartik qulakkiissavaat. Ai, kisianni sakkortunaarussuarlu. Tasama, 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 tasama. Inuit itersimariaramik isaallattaaleriarput. Tassa una eqqaasitsissutigeqqilaassavarput, uassussuarmi sisorartut. Taamaatiinnarneqarsimammata aputissaaleqinerup pissutigalugu. Taamaattumik sisorartut ullumikkut unammisinneqassanngitsut. Aap. 5-3. Kirsten Ignatiussen, Kista. Aamma. Aamma qulaatinngilaarlugu. Fire. Assorsuaq arsalerisoqartoq iluarpoq, arsaq utaqqineqarpallaartarani aallartilaaginnartarlutik. Ei, aamma Monika Sivoli. Sakkortunaarlugu. Paani. Qaangerlugu. Inaluk. Rosing Larsen. Oqalluillugu. Ai. Aamma Miiti iluatsitsineq ajulertoorpoq. Team timeout. Tuutilaariartileqaneroq. Aaqqilaarsigit. Ajugaarusuppunga, sapinngiivippugut. Qaa, iluamik. Uanga anaakukkusaqattaarpunga. Tassa ajunngilaq arsaq nutaaq, sapinngivikkaluarpugut, sapinngilagut tamaat. Akia nuinnarluguluunniit allatut ajornaqaaq. Kampikingutta. Tamaliarta. Nukannguaq Berglund ajugaarusuppoq. Taava illuatungaani Pilinnut taama oqarpoq illuatungaanuulaaginnarlugooq. Kisianni aamma TVK-miut kissakkaangamik pisassaajunnaartarput. Taamaammat 7-4. Inaluk. Taamaammat unammissagaanni Nikallujaanneq. Aap. Pigisariaqarpoq. Paani avataanut anivoq. 8-4. Inaluk Rosing Larsen piareersarpoq. Uani TVK sætti ajugaassaguniuk tassa tre-nngorsinnaavoq. Kisianni aamma PVN suli periarfissaqarpoq. Sætti una ajugaassallugu taamaalilluni femte sæt ingerlanneqarsinnaaneranut periarfissiillutik. Aana, Miti. Sakkortujaamik asserneqarpoq. Illuatungaani. Karina. Aamma. Aamma Mitimut. Ai! Mitilli attuinnarlugit. 9-4. Ja. Mitsini qulaatinngitsuunaarneq tassa uggornavittarami. Tassa kisianni oqaatigineqarpoq PVN ukua arnartaat inuttassaarutigisassimasut. Piareersarluartariaqarput ukiut tullianimut. Aappi. Pikkorittorujussuupput. Joo. Arsartugissaaq, qaa, Inaluk akuaa kisianni. 5-9. Ilumut arsarluaraangamik arsarluartarput PVN-i. Soorlu. Suu. Sætsimik ajugaagami aamma takutippaat. Ingerlallualaarami ingerlalluartartorujussuupput. Arsaq isertillugu. Ivalu. Apaji. Assa. Ai. Nuka Piivaat sakkortuukasiusarpoq. Joo. Ai. Ai, ajunngivissumik PVN pointinnapput. 5-10. Nitsiattorneqarsimammata. Tamarmik uninngaannaleraluarput. Heidi Abelsen. Piliintalu anis paani avataatiginnguanut. 11-5. Heidi Abelsen. Qulaatiinnarlugu. Justina Kunnak sakkortuaakasimmik asserneqaraluarpoq. Inaluk. Nuka Papi, Nuka Piivaammut. Inissilluarlugu Ivalu. Apaji. Apaji. Inaluk Rosing Larsen. Qulaataarassavat. Aamma illuatungaani. Nalornisooramik. 7-11. Karina Kreutzmann. Naamik, Belinda Vilange. Ai. Uani. Aana alla. Inalukkut Heidilu illuatungaani tiguneqanngitsoorami Belinda Vilange. Assa. Sakkortujaakasimmik inissilluavillugu Nuka Piivaat. Monika anivoq. 12-7. Tassa pointit nikingassutaat tallimaapput. Uanilu siuaqqapput TVK. 12-eraarlutik illuatungaani arfineq-marloraartut. Uanilu TVK bronzeninnissaminnut periarfissarissaanerugaluarput suli. Kisianni suli arsarneq illuatungaanukarsinnaavoq. Taamaappoq. PVN-inik Kangilliaat kusuttorujussuupput, oqaloqatigiinnerat malunnarpoq. Ai. Qulaattariaqassava? Ai. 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 Ala. Suli, akerliupput. Ai. Apati. Apati Sandgren. Torpalluillu sakukitsunnguamik nakkartippaa. Uani takussavarput. Aana. Ja. Aamma. Arsaq anivoq. 10-12. Tassa nikingassutaasa pointit marluinnanngorput. Andreasip oqarneratut illuatungaanut arsarneq saariaannaavoq. Karina Kreutzmann. Asa, ungasingaatsiaminngaanniit. Out. 11-12, nikingassutaasoq point ataasiinnanngorpoq. Team time out. TVK Tasiilaq. Qanoq tusalaariartigit. Joo, qiimaqqiinnarpugut. Imminut qiimassaqatigilluarput. Taavalu Karina Kreutzmann. Aallartitsinissami piarpoq. Sakkortulaakasimmik aasiit. Ai. Ai. Nitsit. Apatip. Dommer Pernille Rosing Olsen. Arsaq marloriarsimanerarlugu. Nå, okay, arsaq marloriarlugu, aap. Attorneqarsimagami. Aamma. Arsaq pissanganarsiaannaraangami. Tassalu. 13-12. Pointi ataaseq. Aana Apati Sandgren. Pulaakasimmik. Karina Ivalumut. Kisianni illuatungaanut piareersimalluarput. Tassalu Inaluk Rosing Larsen. Pisarnermisut iluatsilluavillugu patippaa. Inaluk pisariaqartinneqaleraangami piareersimalluartarpoq. Taamaappoq. Justina Kunnak. Tassalu 15-12. TVK-mut. Aamma! Torrallaavilluinnaappat. Aamma! Natermut toqqaarsimavoq Arsaq. Aana takussavarput. Unammineq nuannersigaangami. Suu. Justina Kunnak. Ai! Apatip tigunertullu. Ingerlatiinnartoorpaa. Taamaalilluni pointit nikingassutaasut tallimanngoqqipput, team time out. PV1. Atagu Nukannguup. Piareersimaannaavissaasi. Eqqaamassavarsi, saavileraangassi, 8 sekundit periarfissaqarpoq, atorluarsinnaavarsi. Ulapinnermut. Piareersimaannaavillusi, siikarinit akianut, ajunngilaq spandimut, isuanulluunniit. Sapinngiivipparput. Ila. Ila. Tassa. Qimaaqqilaassapput-gooq eqqissillutillu. Tassa sætsimik tassa qanoq oqartarpat. Ajugaarnikuugami uani aamma saperatik upperigaluarpaat suli. Justina Kunnak aallartitsivoq. Anivoq. Paani avataatungaaniulaaginnarlugu. Ivalu. Frank Larsen. Tassa TVK 17-eraqarput. PV1 13-eraqasut. Toqqallavillugu. Anormioq. Uu. Aamma. Ai! Ai, silluavillu. Isumaqaleraluarput. Anisoq. Paanip avataanut tussasoq kisianni. Aana. Ajunngivissumik isiginnaaginnaramik kuliuna. Kirsten Ignatiussen aamma Karinap. Nitseqquinnavilluit. Nummer 7. Uani TVK ajugaassaguni. Bronzennassaaq. Illuatungaani aamma kisianni PV1-ikkut sukariaannaapput. Aap. Soorlumi aana Mette Kreutzmann. Iluatsillugu natermut nakkartilluarpaa. Pilunnguaq piareersarpoq. Sakkortulaakasimmik. Suu. Illuatungaani Inaluk. Oo. Aamma ajunngivissumik Pilunnguup tigulluaraluarpaa. Taamaalillutik TVK. Bronze naamajartuaalaalaalerpaatikka. 20-qarput. Illuatungaani PV1 14-eraqasut. Sakkortulaakasimmik. Ualu tigunerlukkaluaraa. Ai, ai, ai. 15-20. Taavalu kinaana. Piareersartoq. Mette. Mette Kreutzmann. Apache. Nuka Pivaat. Aana. Ivalu. Missilluavillugu. Nuka. Ai! 21-15. Yes. Ungasilaartumik inisseriarluavikkaluaramiuk kisianni tassa titarneq qaangeqqusaanngitsoq. Qaangertoramikku. Tassa pilersaarutit malillugu ulloqeqqanut angutit bronzenaniunnerat aallakaatittussaavoq kisianni una unammineq apeqqutaavoq, imaassinnaavoq Kinguaattuuallalaartumik massakkut minut 15 suli periarfissaammata. Naatsorsuutigilluinnaqqissaaraluarpara ulloqeqqani aamma aallarteqatarsinnaasut taamaaginnassappata. Aap. Pointit sisamaannaapput. Heidi Abelsen. Ivalu tigullugu Karina Apache. Apache. Ai! Heidi. Ajunngivissumik ingerlappaat. Ja, aamma tassalu! Inissilluarlugu. Apache Sandgren. Belinda V. Lange. Aamma. Saavillammassuu aamma. Isiginnaartut nippakkaangamik. Sakkortunaarlugulu. Kisianni sakkortunaarlugu. Aajuna CVK pointinik 22-raarpoq. Illuatungaani 16-eraartut tassa bronze. Qanilliartorpaat. Ai, kisianni qulaatinngilaat. Uani Nukap. Uani ateeriittoqartarami TVK-ni. Aap. Nukakkut. Nukakkut, taava aamma angutitaani Juliannikkut. Suu. Suu. Karina, sakkortuaakasimmik. Ai! Ivalu illuatungaani Apache. Apachemut. Aamma iluatsilluavillugu titarnerup. Nitsi. Attorneqarsimammat pointi PV-nimut. Karina. Kakkaak. Assa. Angivallaartorsuunngikkaluarpoq Karina. 19-22. Ila. Team timeout. TVK-mut atagu tusariartigit. Qanormigooq. Nipikitseraasi. Nipaqqikkusi. Suli naammassinngilagut. Iluamik. Iluamik. Ii. Nukitsautinneralerparput. Marti pingasut, hej! Hej, Marti pingasut, hej! Nuanneq. Assorsuaq alutornarpoq taamatut. Nunaqqatigut kangianinngaanneersut. Timersullammaanera aamma takusinnaagatsigu. Joo. Nuannivipput. Suu, attortisimanarporluunniit. Aana, nukapivaat. Ivalu. Apache. Apache. Inaluk, nukapivaat, Jutitakunnak. Justina. Karina, Ivalu. Ei! Kisianni attuinnarlugit 23-19. Aanaarsuaq. Taavalu nukapivaat. Piareersarpoq. Pissanganaq. Qanorooq. Sitiguaat Karinap illuatungaanut ilaaginnarlugu. Nukapapi, Inaluk. Ai! Aamma illuatungaanuunngitsoorpaa. 20-23. Tassalu periartussanngorpoq Apache Sandgren. 20-23. Naa, pissanganasseriaannaraangami. Uani Apache iluatsissaguniuk suli qanilleqqissinnaavaat. Pissanganerup pianik ilaatigut kukkuneq qanillisarami. Aajuna aamma. Illuatungaanoorpaali. Ai. Apache, illuatungaanut. Aana Inaluk. Ai. Apache tigugaluarpaa kisianni ingerlaqqikkami. Point ataasinnguaq. 24. Bronzennissaminnut amigaatigivaat. TV, utoqqatserpunga TVK. Tasiilaq. Uani iluatsissagunikku tassani. Justina Kunnaap aalajangeqatarsinnaavaa. Tioqqippaat. Inaluk. Miti. Miti. Ai. Inaluk. Miti. Itaamik. Inaluk. Naa. Tassa suli tutsitsinaveersaarput, Akersuup PV-nnikkut. Inaluk. Illuatungaani. Tassalu TVK! Bronzennapput! Hej, takanna! Takanna nuannertorsuupput! Makku Smaratsi-mi arsartartuugaluarluni. Nuannaaqataavoq takanna. TVK takanna. Tortisimaartukassaapput. Kangianinngaanneersut. Taamaalillutik TVK bronzennapput. Isorartoqimmat aqqussua. Apuunnialernikuullutik Nuummut. Ajunngivissumik angusaqarput aamma pissusissamisoorpoq. Nummer 3-nngornerat. Nuannaarnaq upianik soorunami. Taamaalillutik bronzennaniunneq naammassineqarpoq. TVK. Tasiilaq bronzennannaanut pilluaqquarput. Tassuugu uku naammassisut pereerpata. Ullueqqat nuunngikkuni qimalaarnerani AVE Maniitsuminngaanneersoq, KTV Kangaamiuninngaanneersoq angutit bronzennanniuttut malinnaaffigissavagut. Ataguli, kina arsarluarnerpaava? Uanga toqqaarusuppara Inaluk Rosing Larsen tassani arsarluarnerpaat uanga taanna toqqaarusuppara. Aamma pisooqataalluinnarpoq tassani TVK bronzennannaanut. Taamaappoq. Pilluaqquagut TVK-miut. PVN-i isiginnaartunut qujapput. Nummer 4-nngortut. Tullianimut piareersarluaruni PVN-ikkut angusarissaarsinnaapput. Taamaappoq. Piareersarsimaneq kisimi taanna pingaaruteqarnerpaanngortarpoq. Aap, sungiusarluarneq taanna. Taamaammat kissaatiginnassavagut ukiut tullissaanut piareersarluarnissaannik. Akanna Pernille Rosing Olsen nalunaaruteqalerpoq. Nipaqaranili. Aatsaalissuaq nummer 3-nngorput. Aatsaalissuaq. Kusanaq. Taama angusarissaartigipput. Uku angutit bronzennanniuttut aallartileriarpata maanngaanniit uteqqissaagut, qujagallarpugut. Grønlandsbanken kiisalu Tele-Post Greenland suleqatigalugit aallakaatinneqarpoq nunatsinni volleyballerluni pissartanngorniunneq.